Hello po. Sa video na ini ay i-explain ko ang mga reasons kung ata kaipuhan tang magtrabaho kan mga dataset sa TFCA imbis na sa regular Excel worksheet or regular Excel file. Okay. Sa screen, mahiling tadigdi ang mga example files. Ang pinakainot na file ay igwang extension na XLSX. Okay, pag inilingtan sa iyang file properties, sa dulo nakalaag XLSX. Okay, so regular Microsoft Excel worksheet siya. And then ining pangduang file, pag inilingtan naman sa iyang file properties, ang dulo niya ay may nakalaag na XLSB. Okay. Ining pangtulong example ta ay XLSB man. Okay. So, ayan. Ang TFCA ta ay nakasave in XLSB format. Ang sa tuyang MSCF ay nakasave man in XLSB format. Igwang advantages ang XLSB over a regular XLSX file. Okay? So, although sa ngunya na hilingta na parehas man baga ngaya ang file name. Okay, so may TFCA man, ngayon may TFCA man sa inutan, pero ang laog po kayan ay magkaiba. So try tang i-open ang regular Microsoft Excel worksheet. Okay. Pag in-open ta po siya, mahiling tadigdi ang mga usual button tools na kaiba sa Microsoft Excel. Okay, yaon ang Home tab, Insert, page layout, formulas, data, etc. Okay? So, samantalang, kapag pinag-open ta naman ang TFCA, ang mahiling ta po ay ibang interface. Okay? So, siring kayo ni ang mahihiling tang user interface. Okay? So, ayan. Okay. Siring kayan. Kaya ang mga buttons na yan ay magkaiba kan buttons na yaon sa regular Excel file. As you can see here. Ganito yan. Isiring takayan tang aning mahiling dito ang full view. Okay? Yung nasa taas, TFCA ta. Yung nasa baba, regular Excel file. Okay? Bako po ang file name ang basihan ta dyan. Okay? Kasi madali man sana mag-rename, di ba? So, ayan. So, sa ngunyan, i-try ta munang i-discuss ang regular Excel file. Okay, sa regular Excel file, mahiling mo may mga siring ka na formula ay na mga button tools. Kapag ang pinag-submit sa tuya kan school health coordinator or kan school feeding coordinator ay malinig na data. For example, ining nahihilig tango niyan, malinig siya. Yeah, malinig yan. Okay? So, walang problema. Diba? Kasi, ang gigibuon na sana ay kukopyaon tayo ni pasiring duman sa MSCF. O, diba, ang MSCF ay yung final school file report nila. Okay? So, pag siring kayo ni ang dataset, walang problema. Malinig siya. However, ang mga tiga-submit po sa tuya ay igwang mga encoding errors. Okay, pag siring kayo ni, walang problema. Pero pag halimbawa, igwang mong siring kayo ning dataset, dakulan pong problema. Hinot, then nagsunod kang tiga-required ang mga informasyon. Pasunod-sunod yung arrangement kan name, naglaag ki mga numbers, igwang mga extra spaces, mga siring kayan. Sa date of birth, naglaag ki letters instead na numbers. Garo lang po siya 0. Okay? Ini naman garo man number 1. Pero, kuhan po yan, mga letters po yan. So, capital letter O, small letter L, siring kayan. Ini naman, instead na forward slash, naglaag yung mga dots. Digdi naman, igwang mga double entries kan forward slash. So, dakulo na errors. Kung sa regular Excel file po yan, okay? Ini po, regular Excel file yan, ha? So, kung regular Excel file ka mo magtatrabaho, dakulong pa po ka mong gigibuho dyan. Okay, inot na inot. Ini, matanggal ka pa kan ganyan-ganyan. Mano-mano, matanggal ka mo kayan.
So mga numbers sa tanggalon ninyo na yan mano-mano. Okay? Ang siring kay ini, dahil sa tamang arrangement, ma-flip pa kamo ka names kay yan. Iyan, ma-value pa kamo. So dakulong po kamong tatrabaho hun. In other words, okay? So yan ang kapag ang mga dataset ay pinag-save sa regular Excel file. Okay, samantalang, kung halimbawa ang sinubmit kan SFC or SHCI, nasa required TFCA na template for class advisors. Kapag nahiling nindo ang siring kaining errors, okay, di ba? So parehas yan kay tunduman. Yan. Ini ang regular sa baba, regular Microsoft Excel worksheet. Ini naman ang TFCA ta. Okay? Minimize na yan. So parehas ang data, parehas ang errors. Pero tigdi po sa TFCA ta. Okay? Kung pwede tanang masolusyonan yan tulos. Nata, ang mga tools po digdi, ang mga ribbon tools dyan ay pinag-custom made po yan specifically para ma-address ang mga errors, encoding errors na po pwedeng present sa pinag-submit sa tuyang dataset. So, sa case ng ini, ang gigibuhon tana sana ay mag-tidy up kita. Yan. So, pag tidy up mo, sarong pindutan, naayos na sa mga obvious errors. So, just in case igwa pa man natada, siring kay ni, kung pwede ta na sana yan, gibuhan namang key solution. Ma-flip name na sana kita, mapindot na sana kita ki-button. Iniman, siring man ka ito, nainot ang pangaran kaysa sa apelido, kung pwede ta na sana yan, i-flip ang name. Yan. So, tapos ang problema, kaysa kan, duman sa regular Microsoft Excel worksheet, haluin pa po kang gigibuhon nyo dyan. Dakulong pa po kamong tatrabaho. Kasi, for example, saan ba dyan ang pang-flip name? Para man, di ba? Generic yan. Okay? Generic na mga tools yan available sa Microsoft Excel worksheet. Bako man yan, ginibo para digdi. Okay? Samantalang itong nasa TFCA ta, is specific para sa problema digdi sa dataset. Okay? So, yan po ang difference kaya. So, ngayon, saro pa pong difference and saro pang advantages. Let's say, ang mga TFs, ang mga dataset nindo ay dinirekta na nindo sa MSCF. Okay? Saraduhan ko lang ining TFCA ta. Okay? Halimbawa, buksan ta na ang MSCF. Okay? Okay, kalat lang kita, mabukas ang MSCF, ang sample na MSCF ta. Okay. So, sa Kinder, data ta sa Kinder, yan. So, sinabit sa imo, regular Excel file, regular Excel worksheet. Ginibo mo man, day mo ini pinag-edit, kaya rinalaag mo gabos, dinirekta mo na sa MSCF. Try ta kung ano mangyari. So, kopya hunta yan, pag-abot digde, Control Shift V, ano nangyayari? Error na siya. Dakulo ng error. Okay? So, makapag-flip name ka ba digde? Dahil po, dahil ka mo makakapag-flip name dyan. Sa MSCF, wala naman po kitang mga essential tools na pang-rectify kan mga errors na yan. Dahil ang MSCF po ay ang final school report ninda. They man po ini-intended for editing. So, mas dakulang problema. Mas mahahaloy po kamo. Tadigdi na naman kamo para edit kayan. Mano-mano. Okay, kumpara kan ginibo na nindo ini duman sa TFCA na tiga-require ta. Po. Siring po kaya ng advantage kaya. Kaya ang piga-encourage tang gamiton po ninda ay bako regular Microsoft Excel worksheet, kundi an sa tuyan TFCA. Okay, ang TFCA. Yan ang difference ninda. May mga button tools specific para sa mga encoding errors an sa tuyang TFCA, samantalang ang regular worksheet kan Microsoft Excel ay warang mga specific ribbon tools to address yung mga errors na posibleng present sa isasabit sa tuya. Okay?
Again po, tigtaram ko iniduman sa tuyang orientation na ang mga button tools po digdi. For example, yan, mga flip name tidy, proper case day po yan dyan rinalaag para i-encourage ang encoder na mag-encode kan sala. Yaraon po ang mga yan para igwa po kitang mapipindot, okay, igwa kitang dudumanan na solution just in case igwang problema ang file. Kapag halimbawa ora naman yung problema, di manindo yung pipinduto na syempre. Diba? So, yun po. Sana po nalinawan po ang kabos kung ata TFCA nahalik sa toyo ang tiga encourage ng gamiton ninda versus ang mga regular Excel worksheet. Salamat po sa pagdangog nindo.